Facebook page, YouTube channel, An Masa. Taga-upod niyo, Brother Ernest Domingo Matao. Alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Pag-ampo kita. O Dios, nga amon hinihigugma, ginpapangaro namon an imo paggiya yana nga adlaw, ini nga karamdanan. Tagan mo kami hin dugang nga kusog para maipatuman an amon mga buruhaton, ngan gamiton an amon talento para makabulig han amon igkasi-tawo. Dios nga Makagarahom, pagindalan an karamdanan para magkaada hin dugang nga kahibaroan an ngatanan nga magkikita. Tagan mo kami, O Dios, hin abri nga panhunahuna ngan kasingkasing para han hingyap han pagkaurusa. O Dios nga amon Ginoo, iginaampo namon ini ngatanan ha ngaran ni Jesus. Amen. Dito sa buhay na pansamantala, ang ating buhay siselang na. Sana'y matagpuan, sana'y masumpungan, at marating ang dakong tanglaw. Alalahanin ang mga abang, tularin nating laman at kaluluwa. Kung nagugutom, ganun din ang iba. Kaya isapuso, ikaw ay sila. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa buhay ng mga mortal, paninindigan lamang at dangal, at ang mahalaga'y tayo'y mapalagay, laging mapagbigay at mapagmahal. Alalahanin balang araw, ang mga ngiti ay matataw. Di ka nag-iisa sa pamangalaw, tayo ay sila, ako ay ikaw. Dito ako may kapayapaan. Dito ang buhay ko'y may katuturan. Dito sa piling ng aking bayan, kapwa'y paglilingkuran. Dito sa bingit ng kasaysayan, dito ako nakalaan. Maupay nga adlaw han ngatanan nga nagkikita ha Facebook page ngan YouTube channel live han An Masa. Ug maupay nga adlaw Sinirangan Visayas. Ini hi Kasagabay Dars. Ngan ako liwat, hi Kasagabay Paul. Updi niyo kami sakob hin usa ka oras ha paghisgot han sumat, kamutangan, panindugan ngan hingyap han masa. Hini nga taramdan, An Masa. Mga Laray Ulohan, mga sumat lokal, 5.5 magnitude nga linog bumay-og ha Hernani, Eastern Samar. Kasalan sa Piitan ginbuhat ha Tacloban City Jail. 93rd Infantry Battalion nagkondukta hin harana. HCMO Battalion nagkoordinar ha EVSU para hin usa nga guerrilla theater workshop. Para naman ha aton nasyonal nga mga sumat, presyo nga 20 pesos kada kilo han bugas, maiha pa matagamtaman. Department of Education naglatag hin estratehiya para pagpadayon han programa han USAID. Mga dati nga rebelde nga NPA gin-atubang ha Davao de Oro. China nagpadara hin barko ngan chopper ha West Philippine Sea. Pilipinas, waray magpatapod nga igbabalik ha US an Typhon missile. Ha sumat international, ha Southern California, ginlalasurbo yana hin bagyo ngan baha. Vice President JD Vance, ginsukna an mga lider han mga nasod ha Europe tungod han pagdamo han mga illegal nga migrante. Aircraft carrier han US bumunggo. Ha katukiban han aton mga sumat yana nga Domingo nga adlaw, ha sumat lokal, 5.5 magnitude nga linog bumay-og ha Hernani, Eastern Samar. Kakulop nga adlaw, ginbay-og utro an bungto han Hernani, Eastern Samar hin linog nga may-ada kakusgon nga 5.5 magnitude banda alas 9 han aga, siring han PHIVOLCS. An nasabi nga linog inabat gihapon ha bungto han Carigara, Dulag, Leyte, Dulag, Leyte, Abuyog, ha kakusgon nga intensity 3. Inabat an intensity 2 ha bungto han Isabel, Burauen, Kananga, Javier, Palo, San Roque. Ha Samar, ha Mapanas, Marabut ngan Basay. Ngan intensity 1 naman ha bungto han Naval, Biliran, Sogod, Southern Leyte, ngan Bulusan, Sorsogon. May nunumduman nga dida han nakalabay nga gab-i, banda alas 8 han sentro han linog nahitabo ha bungto han Hernani, Eastern Samar, nga may-ada kakusgon nga 5.6 magnitude. An rason han linog tungod han pagkiwa han mga gutak ilarom han tuna. Samtang an syudad han Tacloban, ginbay-og naman ini hin magnitude 4.8 nga linog. Kasalan sa Piitan ginbuhat ha Tacloban City Jail. Dida han adlaw han kasingkasing, Pebrero 14, walo nga mga person deprived of liberty o PDLs an ginkasal ha Tacloban City Jail nga ginpangunahan ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez. Ginsaksihan an kasalan sa Piitan ni Tacloban City Jail Warden Jim Boranday, pira nga opisyales han syudad ngan mga kapamilya han PDLs ngan ginkasal. Antes han kasal, naghatag hin usa nga pre-marriage counseling an City Populations Office para han mga karaslon, samtang an city government naman naghatag hin mga cake ngan hygiene kits para ha mga bag-o nga ginkasal. 93rd Infantry Battalion nagkondukta hin harana. Han nakalabay nga Pebrero 14, adlaw han mga kasingkasing, an 93rd Infantry Battalion nagkondukta hin usa nga harana ha mga pasyente, medical team, ngan HR management ha OSPA FMC ha Ormoc City. Panuyo han aktibidad nga makahatag hin kalipay ha mga pasyente hini nga espesyal nga okasyon. An aktibidad tinambungan ni Captain Danilo Danao, Civil Military Officer, Second Lieutenant Ivy Grill Sibaton, Assistant Civil Military Officer, Miss Sandra Angelica Chong, Medical Director han OSPA Farmers Medical Center, ngan hi Miss Rizal Lagutin, Administrative Officer han OSPA Farmers Medical Center, kaupod an medical team ngan mga enlisted personnel. An mga kasundalohan han 93rd Infantry Battalion ginharana ngan naghatag hin bukad para tagan kaliawan an mga pasyente. An nasabing aktibidad diri la naghatag hin kalipay ha mga pasyente, kundi naghatag gihap hin pagkangalimot han ginaatubang nga medikal nga pagtambal. HCMO Battalion nagkoordinar ha Eastern Visayas State University para hin usa nga guerrilla theater workshop. An social media team han 8th Civil Military Operation Battalion ha pangunguna ni Second Lieutenant Rosmay Bulahan nakipagkoordinar ha Eastern Visayas State University o EVSU pinaagi kan Mr. Jerry Mores, Head han Culture and Arts Department ngan Chairperson han University Event Management Team, dida han nakalabay nga Pebrero 12. An nasabi nga koordinasyon nag-focus ha tiarabot nga guerrilla theater workshop nga panuyo nga pauswagon an talento han mahimuon nga pag-istorya han personnel han dangpanan. An inisyatiba nakalinya han kanan batalyon commitment nga gamiton an larangan han pag-arte komo armas para pakigdabi ha komunidad ngan pagpapasarang hin impormasyon. An nasabi nga workshop maghahag-id ha mga personnel han mga teknik han interactive ngan improvisational theater. Para ha Sumat Nasyonal, presyo nga 20 pesos kada kilo han bugas, maiha pa matatagamtaman. Hilaba pa nga panahon an mahagos antes makab-ot han Pilipinas an tag-20 pesos kada kilo han bugas, siring ha usa nga pahayag han Department of Agriculture. Siring ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nga ha presente nga presyo han bugas, posible humabubo ini hin 3 pesos ngadto ha 4 pesos an kada kilo ha ilarom han administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Samtang ha pankalibutan nga merkado, nagpapadayon an epekto han pagtitikahamubo han presyo han bugas kadungan an mga interbensyon han gobyerno han kada nasod. Department of Education an naglatag hin estratehiya para pagpadayon han programa han USAID. Usa han mga estratehiya nga ginlatag han Department of Education para pagpadayon han programa nga ginpundohan han United States Agency for International Development o USAID, amo an pag-request han USAID nga ig-turnover hin maupay an mga proyekto hini, makabiling hin alternatibo nga surok, magamitan an mga project resource materials ngan makapakusog an kapasidad han curriculum and teaching strand. Mahihinumduman nga ginmando ni President Trump an 90 ka adlaw nga review han ngatanan nga bulig han USAID. Kaupod nga naapektuhan hini nga mando amo an ILO, PH, ABC ngan Gabay. Ngan kon diin may-ada hini importante nga papel ha pagkab-ot han five-point reform agenda han DepEd. Nagpadara na hin surat hi DepEd Secretary Sonny Angara kan US Ambassador Mary Kay Carlson, pagpasalamat han ngatanan nga naihatag nga bulig han USAID ha Pilipinas ha edukasyon nga aspeto. Mga dati nga rebelde nga NPA ginpakita ha Davao de Oro. Iginpaatubang ha 10th Infantry Division Philippine Army an masobra 232 nga dati nga mga rebelde nga NPA ha usa nga seremonya, usa nga importante nga pitad tikadto hin kamurayawan han rehiyon ha Davao de Oro. An 189 kaapi han regular nga miyembro han NPA ngan 43 tikang naman ha Milisyang Bayan in nag-turnover hin 31 nga higtaas nga klase hin armas ngan 43 nga low-powered nga armas. Ini hira ig-uupod ha Enhanced Comprehensive Local Integration Program para makabulig ha reintegration ha sosyedad. China nagpadara hin mga barko ngan chopper ha West Philippine Sea. Nakit-an an mga barko ngan chopper han China ha West Philippine Sea, samtang nagkokondukta hin joint drills an US, Canada ngan Pilipinas. Ini ginkumpirma ni Armed Forces of the Philippines Public Affairs Officer Chief Colonel Xerxes Trinidad nga may-ada usa nga oceanographic surveillance vessel an China ngan usa liwat nga helicopter harani han lugar nga nagdi-drill an mga nasabi nga nasod. Siring ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr. nga an training nga ginlalansar hini ha West Philippine Sea kaupod an duha nga nasod para pakusgon pa an panrehiyon ngan pan-internasyonal nga kooperasyon pumusuporta han Indo-Pacific. Pilipinas, waray magpatapod nga igbabalik ha US an Typhon missile. Waray ginhatag nga commitment an gobyerno han Pilipinas ngadto ha China nga igbabalik hini an Typhon missile system ha US. Siring ni Assistant Director General Jonathan Malaya, National Security Council Chairperson, nga nakadamo na hira pagpahayag nga temporaryo la an pagbutang han Typhon missile system, ngan igbabalik la liwat ini kon waray na mahinungdanon nga panmilitar nga ehersisyo ha Pilipinas. Dugang pa nga pahayag ni Malaya nga an China lugod yana insige an pagkondukta hin gintatawag nga routine military trainings pinaagi han pagtesting han ira ballistic missiles nga waray naman makabati hin pagsukna tikang ha gobyerno han Pilipinas. Katungod han Pilipinas nga pauswagon an pandepensa nga kakayahan ngan posisyon, pagtatapos ni Malaya. Ha aton naman sumat international, Southern California, ginlalasurbo yana hin bagyo ngan baha. Tikang pa la usa nga wildfire nga kalamidad, an Southern California, yana naman ginlalasurbo hira hin bagyo ngan baha, partikular an area han Palisades ngan Eaton. An mga residente hini nga lugar nag-evacuate na tungod kay diri hira mabutang ha peligro durot han bagyo. Mahinumduman nga tungod han wildfire, damo an nagkasusunog nga mga kahoy nga posible yana ig-anod han baha ngan magdurot hin kadelikadohan. Vice President JD Vance, ginsukna an mga lider han mga nasod ha Europe tungod han pagdamo han mga illegal nga migrante. Ginsukna ni US Vice President JD Vance an mga nasod ha Europa tungod han pagpasibaya hini ha pagdamo han mga illegal nga migrante ngan pagpugong han kalibrehan nga magpahayag. Ha usa nga pahayag ni Vice President Vance ha Munich Security Conference ha Germany, iya ginparayaw nga kaya tapuson ni Presidente Trump an kasamok ha butnga han Russia ngan Ukraine, nga usa nga hinungdan han pagdamo han mga illegal nga migrante. Aircraft carrier han US bumunggo. Bumunggo an usa nga nuclear-powered aircraft carrier, an USS Harry S. Truman, ha usa nga merchant nga barko didto ha Mediterranean Sea. An Panamanian flag vessel, Besiktas M, may-ada kahilaba nga 617 feet ngan tipakadto ini ha Romania han matabo an insidente. Waray naman naipatik nga danyos han nasabi nga aircraft carrier, samtang naamkon naman hin danyos an merchant ship, pero waray naisumat nga samaran ha mga sakay hini. An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Kakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tubtob alas 11 han aga. An Masa. Dito sa buhay na pansamantala. Maupay nga adlaw, mga kasagabay. Domingo kita yana nga adlaw. Time check, alas 10:40 hit aga, Kasagabay Dars. Maupay nga adlaw liwat, Kasagabay Paul. Natalwas gihapon kita hin pagselebrar han Valentine's Day. Wala tuo an ginbuhat nga mga aktibidad han mga ahensya han gobyerno, pati gihapon an aton uniform personnel para hini nga selebrasyon. Asya. Kumbaga, may-ada nagkalutaw, ano, pati mga waray kasingkasing nagselebrar. Asya ngani, dinhi ha Tacloban, nagkaada ngay-an hin pagkasal ha Tacloban City Jail, ano, Kasagabay Dars. Bisan ngani an LGU, an San Julian Badto nga bugto, nagkasal gihap. Hay, nagkasal gihap hira. Adto nga petsa 14. Dako gud talaga usahay an nagigin papel hinin pagtaga-selebrar, ano, han aton mga kasingkasing. Kay bisan ngani an waray mga kasingkasing. Selebrar. Nakakagselebrar gihapon, pinaagi gihapon han pan-internasyonal nga pag-celebrate hini nga adlaw han, ano, han kasingkasing. Nga bisan dida ha aton, ano, mga unipormado, an mga uniform personnel naton, ano, in nagharana ha OSPA Farmers Medical Center han Ormoc City, no? Bisan an LPPO, may-ada hira pakulo, panhatag hin bukad ha mga kapulisan ngan staff hini. Samtang an ha NSPPO, gintagan naman nira hin bukad an mga molupyo ha Catarman, Northern Samar. Medyo kinilig an ira ginpapantagan hini nga bukad, Kasagabay, ano, Kasagabay Paul. Excuse me. So, baga maupay, damo an activity adto nga nakalabay, ano, nga February 14, Adlaw mga Kasingkasing. Sulibang ko, an nakalabay naton nga episode, Kasagabay Dars, nabalita naton kabahin hini nga issue an warrantless arrest. Pag-issue kita han kuan, an regarding han ginpalusad nga kuan han Comelec nga para iton mapalitan, magbabali an botos ba? Ano daw la pagkita yana aton magkirita, Kasagabay, kay eleksyon man gud yana. Ha, Pebrero, oh. Baga, nahihinumduman ko man gud, ano, Kasagabay Paul, an usa nga adbokasiya, Kasagabay Paul, han ACE o Advocates for Clean Election. Okay, okay. Grupo ini nga nag-uundong han talwas ngan malimpyo nga eleksyon, kasumpay hito nga warrantless arrest ha konteksto han mapalit ngan magbabaligya ha botos. Ako, Kasagabay Paul, abuyon ako hini. Ikaw, Kasagabay Paul, ano an imo opinyon kabahin hini nga pagbinaligyaay or pinalitay hini nga mga boto o botante hini ha pagtaga-eleksyon? Ini, ha kamatuoran, Kasagabay Dars, duro-duro talaga iton initiative nga ginbubuhat hiton aton Comelec para talaga mapugngan ini nga waray talamak nga mapamalitay it botos. Sanglit ini yana, kumbaga naging komprehensibo na ini yana nga naging pitad. Nga ini dinhi, iginlaladawan, Kasagabay Dars, ini nga warrantless arrest, nga bisan iton yano la nga ha kita, yano nga mamburutos, pwede kita mag-aresto hito nga tawo nga nagpapalit ha aton, iginbabaligya iton botos, or an iya kandidato, gintatagan kita hin kwarta. Pwede kita ito. O, hilapad iton cover hini nga warrantless arrest. Diri la ha akon pagtan-aw, Kasagabay Dars. Diri la an mga Comelec, diri la an PNP, diri la an AFP, kundi hi kita. Hi kita nga mga yano nga molupyo, nga yano nga mamburutos, may-ada kita right pagkuan hini nga warrantless arrest, nga pwede naton rekupuhon ito dida nga or kabagman nga may dara hito nga kwarta nga kay permanente man, kada nagbabaligya hin botos, may kwarta nga may-ada dida ngaran hit kandidato. Pero Kasagabay Paul kasi, kon gisisiring naton, usahay, excuse, Yes. ini nga pagtaga-warrantless arrest, no? Kumbaga nakaduon man it dida nga masusugad ito nga citizens arrest man ito o community arrest. Yes, oo, oo. Hay ito nga pagtaga-bagman, oo, ito nga, oo, nga kandidato, iton mga nanahatag hin salapi o kwarta para han mga botante, no? May-ada kasi ako kuan to, baga naglabay nga eleksyon, armado. Yes. Armado an mga bagman. Oo, oo, oo. Tuod ito, tuod ito. Kay ako mismo, hinkit-an ko dida han iya bag nga may-ada pusil. Nga ini unta, ano, magin concern an AFP, PNP, o an ngatanan nga unipormado, ha pagtaga, an tawag ini, gun ban, ano, nga kay bawal man ngani ito nga, Yes, yes. nga panhatag o pagpalit hin botos. Oo. Pero may-ada pa gud dara nga pusil. Pusil, oo. Buot pasabot, nalulutsan la gihapon an aton mga unipormado. Salit, kita mismo nga molupyo, magin abtik kita. Kon may-ada kita mga sugad hini nga namatikdan, ano, katungod naton, para magin malimpyo an aton eleksyon, katungod naton nga kon nahadlok man kita, aada an aton unipormado nga mga personahe, pwede ini naton daopon, may mga hotline liwat nga nakalatag ha mga presinto or ha mga barangay. May-ada dida mga hotline nga pwede naton tawagan para hini nga mga gindidiri nga mga aktibidad, ano, Okay, okay. Kasagabay Paul. Para hit kasabutan hit ngatanan nga aton mga kasagabay, Dars. Ini nga aton ginhinggadayan, ini nagtutukma ini han Comelec nga sinising nga kabahin han warrantless arrest o resolution number 11104, nga kon diin dinhi matuy, amo na ini. An kontra bigay nga ginpormahan, gin-authorize nga magmonitor, magbabaliga ngan mapalit hin botos. An aton naging talakayan kanina, nagtutukma didi. Nga labot la hiton mga otorisado nga magdadakop, kita nga mga yano nga molupyo may katungod. Ako naman paglanat, ano, Kasagabay Paul. Kay makuri man kun kita hito asay mag-aresto. Yes. Ano, Yes. An akon baga paglanat hito, kun may-ada kita namatikdan hin sugad hito, pwede naton i-report dayon. Pwede. Ngan an mga unipormado, diri na nira kinahanglan hin warrant arrest. Okay. Kay asya ngani nga nagpagawas an Comelec hin warrantless arrest para anytime pwede niya ma-captured ini nga mga bagman o mga politiko nga namamalit han botos han mga botante. Salit, Pwede. Kon kita man an baga nahingada hito nga lugar, ano, baga nadaop kita hin mga bagman nga maaram kita, an aton gud panuyoanan, ano, an aton konsensya magin malimpyo, Oo. ano, magin malinampuson an malimpyo nga eleksyon, dapat kita mismo an maghimo hin paagi para mapaabot naton ngadto ha mga otorisado nga mga personahe para ma-captured ini nga mga gisisiring pa nga mga dautan o nga mga nanmamalit hin botos. Labi na ini nga mga bagman kay mag-isog pa gud ini. Oh, yes. No, ngan diri ini uusa la. May-ada ini, an nakit-an ko kasi, may-ada usa nga napapel or tulo nga bagman ha kada barangay. Tapos, may-ada ini bodyguard, mga adi la ha paligid-ligid, palibot, nagmamanman ha ira. Nakabantay. Nga kun may-ada mag-agrabyo ha ira, ini hira in automatic na-rescue ha ira. Yes, oo. Salit, kinahanglan gud naton, an aton mga unipormado, nga maglibot liwat hini nga mga panahon. Labi na iton, kuan, iton kasagsagan hini. 5 days before election. Usahay 3 days. Pero iton iba, 5 days before election, natikang na panhatag. Natikang na panmalit. Usahay, maagahon nanunuktok ha balay. Oo. Oo, para, an tawag hito, panuhot. Pero dida, ito na akon namapatikdan hito. Dida na hiton maga desperas hiton gab-i. Oo, last minute. Oo, last minute. Oo, last minute. Basta kay iton tinuktok kay iton mga balay, iton mga kaayaman, diri namumurayaw. Diri, bisan ako diri nangangaturog. Tungod hito nga mga panhitabo. Kay ako, bisan ako na-encounter ko na ito, nga kinadto ako alas 3 hin maagahon para la birikon an akon panindugan pagkadto han ira karuyag nga politiko. Pero tungod nga an aton panindugan, labi na yana nakasubay kita han ACE o Advocate for Clean Election, nga natindog kita han mahapsay, ano, nga malimpyo nga binutosay yana nga 2025, Kasagabay Paul. Okay ito. Inin, paghingadan taw an mga legality han ini nga warrantless arrest para liwat diri malipat an aton mga nakasubaybay ha mga kasagabay. An akon kuan ito da, an tawo nga maaresto nga waray dapat dad-on o waray warrant, dad-on dayon. Okay. Ano, ha pinakaharani nga police station, okay, para magpailarom hin criminal proceedings, ano. Okay. Buot pasabot, kun halimbawa, an mulupyo man gud kasi hadlok ini hira, no? Or halimbawa, may-ada dida, o, ano, unipormado nga personnel. May-ada niya nadakop. Pero waray hiya warrant, dapat diri maghinulat hin pira ka oras nga maglalabay. Pagka-captured hini, diretso dayon ngadto ha harani nga police station para mahimuan gihapon ini hira inquest proceedings. Oo, an criminal proceedings. Oo, oo. Para abaton gud han aton mulupyo. Yes. Nga an panuyoanan han Comelec, magmalinampuson ini nga ginpalusad nga balaod. Nga an akon liwat hito dida, Kasagabay Paul. Okay. Ha pagtaga-Comelec liwat kay kun usahay, labi na iton mga lokal, iton mga municipal Comelec, bisan ginpaabutan na hira hin sugad hito nga mga panhitabo, nagbubungol-bungolan an aada nga mga nanlilingkod ha municipal Comelec. Diri ako maaram kun kaalyado ini hiton ito nga nagpipinanuhol. Okay. An punto ko, dapat ini hira nagtitindog mismo han balaudnon nga ginpalusad han National Comelec. Diri kay magpapadara liwat hira dida hiton ito nga mga nanlilingkod. Kay kapag kawara hito ha pwesto, baya man liwat kamo. Diri man kamo it magpapabilin liwat dida. Ano? Oh. An natatabo, kay may-ada, ha naglabay nga eleksyon, may-ada nagreklamo ha usa nga bungto, di ko na la ngangaranan. Okay. May nagreklamo nga, an tawag hini, labi na iton dida han pinalitay han botos. An baton la han Comelec personnel, diri ito namon lado. May-ada mga police officers nga maglilibot ito. Mga kuan na, tawag hini, mga unipormado nga personahe nga maglilibot ito. An punto ko ba, gintagan na kamo hin report. Dapat kamo nga mga taga-Comelec, kamo an makipagkoordinar dayon nga dihan mga unipormado nga personahe, kay may mga police station man kita ha kada bungto, para matagan ini dayon hin aksyon kun diin man ito nga lugar nga nai-report, dapat ano ini, matagad dayon, makadto dayon han aton mga unipormado, kun ano man gud ini nga katinuod ini nga mga report. Kay kun masugad kita hito, nagpapakabungol-bungol la kita pirmi, waray ini mahingangadtuan nga pagpalusad han pannasyonal nga mga balaudnon ha pagtaga-Comelec. Sa Kasagabay Paul. Sugad Kasagabay Dars nga kun may-ada balaudnon nga dapat ipatuman nga may pangil, ano. Balik kita, kun halimbawa, nadakop na, an kwarta, iba pa nga magamit, may-ada balor, mga sample ballot, pananglitan, nga mga campaign material nga gagamit para vote buying, ngan selling hadang metriko puhon, ngan igkustodiya han mga magdarakop nga insa. An buot ipasabot, kun halimbawa, at instant, may-ada mga ebidensya talaga nga nagpapakita nga may vote buying, dapat naka-secure iton hiya. Asya. Oo, naka-secure iton hiya dapat. Diri kay papabay-an la ba? Papabay-an la hiya pa, kay mahingangadto hin waray gamit. An pagdakop hito nga usa nga individual nga may dara nga kwarta nga namamalit hin botos, kun baga hin parang photo ops lang, pakita la, katima, waray na. Asya, Kasagabay Paul. Ha akon pagkita ito, ano, Kasagabay Paul. An pagdara han mga ginkumpiska nga mga gamit, tikang pagkumpiska hini, tubtob ha pagsumiter ha nag-iimbestiga nga opisyal, dapat naka-record hin maupay, ano. Okay. Ngan, ha pag-turnover la hini ngadto ha kuan, ha, ano kay ito, ha nasasabi nga police station or diin pa man nga mga posting nga ginbutang para han mga sugad hini nga mga aktibidades. Para ha akon la, bisan an aton molupyo nga aada, dapat maupay ngani bunyogan ini nira tikadto. Hasta gud hin pagkadto pagplastada han mga na-rekaudar nga mga ebidensya para gud masampulan ini nga mga personahe nga mga botante nga an katuyoanan pagpinamalit la hin mga botos para pagdinadaogan. Kay an tuyo man hini nira, Kasagabay Paul. Okay. Kay kun ikaw politiko ka, nagpipinamalit ka hin botos. Okay. Baga, para ha akon, diri pagserbisyo han molupyo an imo tuyo. Okay. Ano? Okay, okay. Kay diin ka makuha hin kwarta nga imo pipinamalit hin botos? Okay. Sidngon na la naton nga diri tikang ha imo bursa. Sidngon naton nga tikang ha mga alyado mo, tikang ha imo mga sangkay. Pero tipaunano mo ini babawion kun aada ka na pwesto? Yes, oo, oo. Kay diri ini mababawi, dida la iton sweldo han mga opisyal nga manlilingkod nga magdadaog. Salit, an nakikita ko ito dida, dako an ira makukulimbat nga kwarta. Dida ito kun hain man ini hira nga mga nandadadlagan nga nagpipinamalit hin botos. Dako hin kwarta hito nga bungto kay ginaaragawan man. Kay kun an usa la nga yano nakandidato, maupay an iya panindugan, diri hiya magpipinanhatag hin kwarta. Kun an molupyo mismo magkikita kun hin-o an tangkod nga magseserbisyo han kada nasasakupan nga mga local government. Yes, tinuod ito ka, Kasagabay Darsan, nga imo ginbuliwan nga punto nga bisan ano hin paniguro it nga mga kandidato, pagtikada mo hin kwarta nga igpupundo para ipalit hiton botos. Kun aadi nga mga molupyo, mga yano nga mamburutos, an magkikita talaga, magiging tangkod ha ira kalugaringon, mawawaray gamit an pamalit talaga hin botos. Ngan, higayonon ta daw ini, Kasagabay Dars, para han kalinawan la hit ngatanan. Kay eleksyon man gud ini. Maghingali kita regarding politika. Maiha ko na ini, Kasagabay, na ginuro-utro ko la. Unta diri, baga, diri makuan niyan iton aton mga kasagabay. Ano talaga tunay nga kahulogan politika, Kasagabay Dars? Tagi akon guti nga panahon para ma-explain ko akon mga kasagabay. Ha akon, Kasagabay Paul, kun ha akon ha, ha pagtindog ha akon kalugaringon, komo usa nga politiko or politika nga hisgutanan, sumulod ka ngani hini ha politika, an para ha akon, an pagserbisyo ha katawhan. Okay. No? Pagserbisyo ha molupyo, pagpauswag han nasasakupan naton nga mga local government para gihapon hikit-an han aton molupyo nga, an tawag hini, may pag-uswag. Okay, okay. Example ko na la, Kasagabay Paul. Diri na la ak maharayo ha akon bungto ha Carigara. Okay. Dida han pag-eskwela ko, waray ini igtutdo. Pero nagpinan-research ako. Maaram ka kun diin ko pa kaagii ito nga dako nga punto. Ha Guinness Book of Record pa. Okay. Nga an Carigara is capital han, giuunahi nga capital han Region 8. Diri la Carigara, diri la Tacloban, diri la Samar, kundi Region 8. Wow, ano? Pero yana, ano iton pagkita hiton naton hiton Carigara? Aada ha ikaduha nga klase han bungto, an mga local, ano, municipalities. Nga, kun hikikit-an naton iton Carigara, lugmok hin ura-ura. Okay. Ginbayaan hin duro. Nga dapat o ngani unta, ini, an una nga naangat kay ini an giuunahi nga sentro han ngatanan nga aspeto, pankalakalan, ngan han panggobyernohan, ha bug-os nga rehiyon. Pero, okay, yana, baya hin duro. Okay. Salit para ha akon, an pagbulig gud, no? Gin-aaghot naton an aton mga yana nga nadalagan, no, ha mga local government unit o mga LGU, pagka-mayor, vice mayor, o konsehal. An pagserbisyo, ano, serbisyo publiko an kinahanglan. Kay an kwarta, magpadayon ngan magpadayon la ngani, waray hingangadtuan an aton bungto. Makalingkod man kita an daradara han mga mulupyo nga nakalingkod la kita tungod nga han kwarta. Di, waray, para ha akon, waray dignidad ha kalugaringon. No? Kay ano man, kay pinalit ka hin botos han mulupyo. Para akon diri ito karespe-respeto. Okay. Kay ano nga, halimbawa, ako, nagpinamalit akon botos, nagdaog ako. Di ako maaron respeto ha mulupyo, kay ano man, kay binaydan ko man hira. Bisan ako liwat nga, pero kon ako an mulupyo nga waray bumotos tungod la han kwarta, binutos ako ha akon kinasingkasing. Ikaw nga nakalingkod dida nga nagdaog ka tungod han kwarta, an akon respeto waray ha imo. Okay. Kay nagdaog ka diri tungod han kasingkasing han mulupyo, pagpauswag, pagserbisyo han bungto, kundi nagdaog ka pinaagi han kwarta pamalit hin botos. Okay. Tama ito, tama ito, Kasagabay Dars, tama. Anin, iton akon ipapahayag, kasumpay gihap iton imo, an pagtatadong han politika, Kasagabay Dars. Para ini nga tanan, labi na an mga yano nga mamurutos. Ha akon pagtan-aw, an tunay nga kahulogan hit politika, amo an pagkaurusa. Number one, pagkaurusa. Ngan pinakapanuyo han pagkaurusa, pag-uswag. Amo ito tunay nga kahulogan ngan panuyo hit politika. Pero, ha yana nga kabutangan, ha presente nga kabutangan hit political system hiton aton nasod, ano ba, may-ada ba pagkaurusa ngan may pag-uswag? Waray. Tungod kay ano? Tungod han pag-iral, han pansariling interes, han tawo nga aada sakob hit politika, nagkakanya-kanya, nagkakaada hin paksyon, amo ito nga may kulay, may kolor-kolor. Ngan pinaagi han pagpaksyon-paksyon, naabot ha punto han sukdolan. Han sukdolan, Kasagabay Dars, an interes hito nga usa nga paksyon para makuha niya an iya karuyag sidngon, ano an natatabo? Aada it panmatay. Aada it panmatay han mga igkasi niya kaatbang ha politika. Aada iton pandaot. Aada iton pamalit hit mga botos. Amo ito it mga hinungdan kon kay ano, waray pag-uswag, waray pagkaurusa iton aada hiton aton nasod kaparte hit politika, tungod kay amo ito nga sistema nga talaga diri nakikita hiton kadam-an, labi na iton mga yano nga mamurutos. Dapat makita yana nga kabutangan, aada it adbokasiya, Kasagabay Dars. An is, adbokasiya naton ini, nga pagtadong ano it politika, ayuson naton an sistema, diri mada, diri pwede han kwarta, kundi an imo panuyo, ano talaga an imo pinakapanuyo kon kay ano ka politika. Dapat an pakikig-usa ha igkasi mo, bisan diri mo kaalyado, dapat makig-usa ka. Nga, amo ito nga, an ubos gihap, an mga yano nga mamurutos, nakikita naton oras hin eleksyon, aada an resulta han diri nira pagiging maaram, ano an tunay nga panuyo hit politika, Kasagabay Dars. Kay aada an sistema han pamalit, nakikita naton nga, siring pa naton kanina, an last minute, aada ha ligid hit kalsada, nagpipiraw, nagpapaaga. Nagpapaaga hira nga kon diin it madaop. Kay, amo to talaga, Kasagabay, an kinahanglan ayuson an sistema tikang ha yano nga mamburutos nga dapat mawara ito nga mindset naton ha yano nga mamburutos. Kay an eleksyon diri iya patron, diri pista, kundi an maging magmaupay an aton kabutangan ha nasod pinaagi pagkakaurusa. Amo ito an akon may nga punto, Kasagabay Dars. Asya. Pasensya na, naging adjit kita ha paglalatag kon ano talaga politika. An aton talaga adto, baga pagtalakay la gud, eh. Pero kay nakaka-adjit man gud nga mga hisgutanan, Kasagabay Paul, ano? Nga may-ada ngani nag-chat ha aton, no? Nag-message ha aton, ano, nasiring nga, amo pa gud iton, Kasagabay Dars ngan Kasagabay Paul, an pinakaabangan yana nga eleksyon, an bala han mga botos, ano. Kay bisan na-encounter ito, Kasagabay Paul, tikadto ako presinto, may nakablit pa ha akon. Para baga kuno, ginbubunyagan ak tikadto ha presinto, baga may tuyo la. Pero may-ada ngani ginkikinablit ha akon didi ha akon ligid. Nga karaw ta adi, karaw ta adi. Oh, pero magpadara ngani kita hito, ada, para ha aton mga mulupyo, diri la ha local government to, ha bug-os na nga nasod, ha aton mga mulupyo, magpadara ngani kita hito, maaram kita kun ano an kangangadtuan han aton bungto nga mga nasasakupan. Okay. Nga, usa pa ka, Kasagabay Paul, ano? Dida iton pa, yana, matikang naman gud an local campaign. Yes, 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 yes. Ha pagtikang hiton local campaign, bisan an iba, diri gihapon nagsusunod dida han mga gintalaan nga mga pwede butangan han mga tarpaulin o mga paraphernalia nga mga pangkampanya nga kuan. Yes, nga, oo, oo. Kay ba man hadto, papel de, ano, bond paper man la, yana tarpaulin naman, baga 2 by 3 naman, dako na, no? Bisan ngani an LTFRB nanawagan nga kun an mga sarakyan pampubliko bubutangan hin mga tarpaulin han mga kandidato, dapat an kuan, an tawag ini, operator hito nga sarakyan, makuha hin permit ha LTFRB para han katugutan, no? Para han katugutan nga makapagkab-it hira han mga pampubliko nga sarakyan. Buot pasabot, an igintutugot gud la dida ha pagtagadukot, o pagtagabutang hiton mga tarpaulin, an mga designated area la, no, Kasagabay Paul. Oo. Salit, dida hiton aton mga transport group, para diri kita makalikay kita hin mga penalties, labi na aton mga operators, labi na iton mga bus, kay amo iton baga mga kita hin duro, dida ha luyod, ha mga ligid, iton mga tarpaulin. Magsunod kita han kamanduan han LTFRB nga dapat kumuha anay hin permit para tugutan hira pagbutang hin mga tarpaulin han mga politiko ha ira mga pampubliko nga sarakyan. Okay, okay, okay. Kasagabay Dor, sa mga magbubutang naman mga tarpaulin ha mga pribado nga espasyo, halimbawa, mga balay, kinahanglan gihapon nira sumunod an gintutukod nga kadakuon nga tarpaulin nga igbubutang, halimbawa, usa nga kuan, kandidato. Kun baga pribado ito nga panimalay or lugar, kinahanglan hira magsarit ito kun igtutugot ha ira. Ngan kun tugutan man hira, kinahanglan an normal la, an igindalaran la balaod nga kadakuon han tarpaulin nga ira igbubutang, diri hira kay, ba kay pribado iton, ira na ito papadakuan, ira na ito magpapasupara. Masupak hira it balaod. Kun ano it ginlalaran it balaod, sugton, bisan ha mga pribado nga bubutangan nira, Kasagabay Dars. Asya. Yun, oo. Baga, kung kumbaga, kuan, halaba pa gad ini nga aton pag-iinistoryahan. Kun baga aton it Labi na nga tikarani hin eleksyon, tika-adjit kita. Interesting ini, Kasagabay Dars, labi na it nakikita yana. Sugad pa man, ano, sunod naton nga tawag hini, anay may-ada nag-chat. Waray kita shout out, waray shout out. O, tikang kan Realin Yabong, no? Maupay ito kasi it iba nga politiko diri nag, ano ini? Diri nababalyuan kay kwartahan naman. Okay. Sus! Oo, kay mga milyonaryo ito ta, mga politiko nga ada. Salit diri gud mababalyuan kung pasagdan ini naton ha pagtaga botos. Amo ito, Kasagabay Dars, nga an politika ginhimo nga negosyo. Nagpupundo hin kwarta para magpabilin niya. Asya. Salit, ha, kita mismo nga mga mulupyo, kita an dapat hito makatantiya. Or kita dapat, para ha akon, karawta ito. Pero an aton kinasingkasing, ngadto han pagserbisyo. Oy, dinhi liwat kita naton usa nga texter. Kan Dino Batsiba. Diri ka bubutosan hin waray ka money, asya na it uso yana. Yun, oh. Bisan hiya, amo talaga, kay amo it kalakaran. Pero dapat talaga, ayuson naton. Hi kita, it makakagpabag-o hit tinuod nga malimpyo ngan matangkod nga eleksyon piniliay aadi ha aton nga yano nga mambubutos. Diri an politiko. Hi kita nga mga yano nga mambubutos. Hi kita. Amo daw, Kasagabay. Actually, dadamo na an message didi, oh, may damo nasiring. Amo gud, cash is king, basta eleksyon. Oh, sus, kay hadi gud talaga ining kwarta. Basta eleksyon. Sugad pa man, dapat diri kita magpadara, ano pa man nga mga panmalit hin botos. Kita mismo nga mga botante, kita an mahinukmanon, para tagan hin higayon an mga tinuod nga magseserbisyo para ha aton mga nasasakupan nga mga LGU or mga nasasakupan naton nga bungto. Salit, Kasagabay Dar, sunod nga Kasagabay Paul, Kasagabay Paul. Oh, Kasagabay Paul. Sorry. Kasagabay Paul, pasensya na. Okay. Sunod nga aton iimbitahan nganhi, an aton chairperson han ACE, no? Okay. Advocates for Clean Election. Okay. Iimbitaran ta nganhi, ano, para mas mapahilawig pa liwat, ano, an panuyoanan han ira grupo, mas maintindihan han molupyo kun ano talaga an panuyoanan, no? Okay. Kasagabay Paul, kaapi kita hini nga grupo. Okay. Maupay nga aga, Pastor Al, ano, salit usa ka nga invited sunod nga programa naton ngadi. Pastor Al Tinio ngan Pastor Nathaniel Anas, no? Okay. Asya ini an mga personahe dida han ACE o Advocate for Clean Election, no? Okay. So, sunod-sunod ngay-an an aktibidad nga ginlalansar han ACE han nakalabay nga mga semana, Kasagabay Paul. Labot la han mabinungahon nga launching hini, titindugon liwat an launching hini ha pira nga lugar dinhi ha Leyte, buot pasabot an mga provincial launching han ACE para maipadangat an mga panuyoanan han pagtaga clean election, ano. Okay, okay. Maupay ito, Kasagabay Dos. Para liwat, maaram liwat naton nira hin pira nga impormasyon kabahin hini nga resolusyon han Comelec. Ngan siyempre, maipakilala gihap an ira mga adbokasiya nga ginduduso, Kasagabay Dars. Sige, kay magpapaabot kita hin imbitasyon ha mga masunod naton nga airing. Okay. Nga may interview naton hira dinhi hini nga taramdan, Kasagabay Paul. Labis na, ay sus. Okay. Nga, labis na yana. Nakakasamid dinhi nga kuan, nagtitikapaso an hisgutanan han eleksyon. Nasasamid ako, kay diri ko pa gad unog gusto, ano, pero dadamo ini naton mga May shoutout kita, Kasagabay Dars, may mga shoutout. Kuan, mga shoutout dinhi, ano. Ha pagbalik naton, Kasagabay Paul, okay, babasahon naton an mga shoutout han aton an mga followers, ano, Kasagabay Paul. Okay, okay. Sponsor anay. Pag-ampo kita. O Diyos nga amon hinihigugma, oras alas 11:15 hin aga, Kasagabay Paul, maupay nga aga utro. Maupay nga aga utro ha aton mga followers, mga magkirita ha Facebook page ngan YouTube channel. Ug maupay liwat nga aga ha aton mga taga-teknikal. Okay, maupay nga aga iyo. Baga may-ada la kita igpapasalida nga guti kabahin han aton pagtaga-eleksyon, ano, an mga hingyap han masa. Para liwat abaton, no, han iba nga asya diri gud talaga an pamalit hin botos an kaangayan. Kun baga may mga mulak nga naghihingyap. Kulop mahimo, may daghan la kami segment ha An Masa. Imo opinyon, tipaon ano magkakaali hin malimpyo ngan tangkod nga eleksyon? Magkakaada hin malimpyo ngan tangkod nga eleksyon kun diri magkaada hin binayaray. Kay kun magkaada hin binayaray, diri ito magmamatangkod ito pagserbisyo han katawhan. Kasumpay nga, sir, ika-follow up nga pakiana. Ano an maupay nga kilay han dapat mamuputan han panggobyernohan dinhi ha aton nasod? Maupay magserbisyo ito, patas, waray kinikilingan. Damo nga salamat han ginpasaro, sir, nga kuan para hito nga eleksyon. Sir, pwede ka makapahinga hit imo ngaran? Ako nga ini Romeo Kidlat, nga taga Calampay, Carigara, Leyte. Damo nga salamat, sir. Damo nga salamat. Sir, maupay nga aga, pwede ka makaistorya dali? Good. May dada kami duha nga pakiana. An una, ha imo opinyon, tipaon ano magkakaali hin malimpyo ngan tangkod nga eleksyon? Ano sa istorya nga mga butante? An ikaduha, sir, ano an maupay nga kilay han dapat mamuputan han panggobyernohan dinhi ha aton nasod? Wala na kaya panaad para maging officer niya panggobyernohan han Pilipinas. Oo, damo nga salamat. Sir, hin-o ngay-an an aton yana nga taga-Leyte? Ako ngay-an sa Ronda, taga 37, taga 37 na ako. Damo nga salamat, sir. Damo nga salamat. Salamat gihapon. Asya ito, ano, Kasagabay Paul, an hingyap gihapon han aton mga mulopyo, puro gud mga maglimpyo nga eleksyon. Pero maaram kita nga may mga nagpapabilin pa hito nga mga pagtagapinalitay hin botos. Salit, para han aton mga shout out gihapon, para mapaabat gihapon, mapaabot naton ha aton mga mulopyo an mga kinasingkasing gihapon nga mga paabot han aton mga followers, ano. Okay. Shout out ka, nga good morning kan Miss Alma Gabin, elected president han Eastern Visayas Peace Builders and Development Federation. Okay, akon liwat, Kasagabay Dars. Shout out tikang ha Barangay Laurel Farmers Association, General MacArthur, Eastern Samar, Metro Tacloban Integrated Peace and Development Workers Federation, Tacloban City. Shout out han bag-o nga nagmamangulo han Uswag Sinirangan Visayas, ano, kan Sir Terencio Eder Jr. Hiya an, tawag ini, Executive Director yana han Uswag Sinirangan Visayas. Okay. Shout out Borongan Active Peace Builders Cooperative, tikang kan President Edgar Romanca. Maupay nga aga, Kasagabay Romanca. Shout out kan Sir Freddy Bolito, an aton maabtik nga Board of Director han Eastern Visayas Peace Builders and Development Federation. Asya ini hiya it nasunod nga presidente siguro. Ano, baga magre-resign na daan aton presidente han aton Peace Builders, ano, an aton ABP-BDF president nga hi Miss Alma Gabin. Okay. Shout out liwat kan Colonel Eliana, Commander Joint Task Group Tacloban. Maupay nga aga ha imo, sir. Kan Daboy Kaprangka, tikang ha Dolores, Eastern Samar. Maupay nga aga, Kasagabay Prangka. Okay, Daboy. Shout out gihapon an aton mga mag-abtik nga mga taga-technical, ano, mga kasagabay ha technical. Kasagabay Roy, Kasagabay Dino, Kasagabay Alden, Kasagabay Nathaniel, ngan Kasagabay Kim. Oh, shout out tikang kan Gina Arandia Kapati. Uy, taga Paglaom, kilala ko ini. Barangay Paglaom, Tacloban City. Uy, kan Waray Nag, han Quinapondan, Eastern Samar. Kan Jacel Montemayor, han Calbiga, Samar. Maupay nga aga ha iyo, mga kasagabay. Shout out utro kan Miss Alma Gabin, watching from Kanangal, Leyte. Ngan kan Mister Alden Dagohoy, watching from San Isidro, Leyte. Happy Valentine's ha iyo, uy. Oy. Baga naurhi man ini nga baga pagbati. Pero sige la, kay upod pa ini hiton kuan, okay, oh, kinasingkasing naton nga mga panuyoanan. Kasagabay, Dars, Pebrero pa yana. Oo. Love month yana. Post Valentine. Yes. Oh, second. Oy, shout out kan Lini sa Banyao. Han Sitio Burabod, Basay, Samar. Shout out kan Kim Codillo, han Kandigahob, Cargara, Leyte. Oy, maupay nga aga, mga kasagabay. Shout out kan good morning kan Ma'am Melody Batis Paloma, watching from Jaro, Leyte. Oy, shout out kan Gladys Bagwa. Shout out han mga energetic ngan mga anchor. Hay, han iyo taram, oy, damo nga salamat, damo nga salamat ha imo, Gladys Bagwa. Damo nga salamat, kasagabay Gladys. Good morning gihapon kan Lex Mika Bustillo. Happy Sunday. Nag-PM ini ha aton page kanina, mansari kuno nira. Shout out ha iyo, magmainuswagon gihapon an iyo pagtaga kinasingkasing nga panuyoanan. Okay. Okay. Shout out kita kan CMO Battalion Commander Lieutenant Dennis Rosario. Sir, maupay nga aga imo, maupay nga aga diha ha Barangay Santa Rita. 63rd RB Commander Lieutenant, anay, di ko nakikita. Okay. Lieutenant Miklat, maupay nga aga, sir. 17th IB Commander, Lieutenant Bugawan. Sir, maupay nga aga ha iyo ngatanan. Keep up. Keep up high. Shout out kan Dino Bachicha. Mapaso nga morning, mga kasagabay, watching from Can-avid, Eastern Samar. Shout out liwat kan Advocates for Clean Election, oy. An is kan Chairperson Pastor Nathaniel Anas, maupay nga aga, Pastor. An ikaduha kan Estilo Poetry President, Hil Christopher Rosillo. Oy, maupay nga aga mo, Hil, maupay nga aga, maupay nga aga. Shout out han akon bag-o nga kasal. Ano yun, kay ano nga akon bag-o nga kasal? Ah, okay. Gasi ko, ako nagkasal. Shout out ka han akon bag-o nga kasal nga umangkon, kan Rose Jean Ko. Belated happy Valentine's Day and the blessed wedding tikang kan Jeneline. Okay, good morning liwat dida ha Barangay Tinaguban, Cargara, Leyte. Nagkikita hira pirmi ha aton programa. Damo nga salamat ha iyo. Damo nga salamat ha iyo, mga taga Barangay Tinaguban, Cargara. Watching out ka, shout out kan The Boy Kaprangka, watching from Dolores, Eastern Samar. Damo nga salamat ha padayon nga suporta. Damo inin hira nga nagkikita ha aton yana. Damo gihapon nga salamat kan The Boy Kaprangka. Okay. Nasasamid ako. May-ada pa? May-ada pa mga shout out. Damo pa gad. Salit kasagabay Paul. Okay. Anay, mainom la ak tubig. Okay. Baga nagtikapaso man adto nga aton paghisgot, kasagabay Paul. Politika kasi, kasagabay Dars, kinahanglan. Salit, magin, well informed iton aton mga mamburutos yana nga midterm election. Kinahanglan gud naton yana, magin, tawag hini, magin mabinantayon kita pagtaga eleksyon, no? Sanglit, kasagabay Paul, kinahanglan na naton magsarit han aton magkirita. Kasagabay Paul, damo nga salamat han mga nagsusubaybay hini nga taramdan. Okay. Diri unta kamo magsawa, mga kasagabay, ha pag-alinsusunod ha An Masa. Please like, share, ngan subscribe ha Facebook page ngan YouTube channel. Ig-type la niyo an ngaran An Masa. Damo nga salamat han padayon niyo nga suporta. Otro Biyernes nga adlaw, ha amo la gihapon nga oras, alas 10 tubtob alas 11 han aga, updi niyo kami ha paghisgot han mga sumat, kamutangan, panindugan, ngan hingyap han masa. Ini hi Kasagabay Dars. Ngan ini naman hi Kasagabay Paul, nagbibilin ha iyo hin usa nga darahunon. An uhay han humay, samtang nahihinog ini inayukbo. Ini nga taramdan samtang nagtitikaiha, padayon nga mayukbo ha pagserbisyo ha iyo. Damo nga salamat ngan maupay nga aga, Sinirangan Visayas! An iyo taramdan, An Masa, live ha Facebook page ngan YouTube channel han An Masa. Kakaupod niyo kada Biyernes ngan Domingo nga adlaw, tikang alas 10 tungod alas 11 han aga. An Masa. Dito sa buhay na pansamantala, ang ating buhay sinselang mula. Sana'y matagpuan, sana